Tervist, head Objektiivi fookuses saate vaatajad. Tere tulemast taas jälgima meie saadet. Tänases saates teeme sellise kiire jooksva kommentaari juba alanud valimisnädala sündmustesse. Mis sinule on esimesena silma jäänud? Teise ots lähte. No esimese asjana ma ütleksin seda, et me kommenteerisime eelmises saates seda Prigožini niinimetatud saagat. Aga siis ei olnud veel välja tulnud kurikuulsad dokumendid, mis väidetavalt kinnitavad, et Prigožini käsilased on sekkunud Eesti valimistesse. Niimoodi siis Holger Roonemaa ja Martin Laine teevad ja pealkirjastavad oma artikli. See artikkel ise näitab kõike muud kui sekkumist Eesti valimistesse. See näitab seda, kuivõrd käpardlik ja kuivõrd selline, kuidas siis öelda, no alla igasugust arvestust on tegelikult see pale, mis vaatab vastu sellest nii nimetatud suurest Vene propagandast, mis nendest väidetavatest dokumentidest meile vastu vaatab. See on üks artikkel, mida võiks kindlasti kommenteerida. No Prigožini saaga ju jätkub eile. Me salvestame seda saadet siin teisipäeval. Eile 27. veebruaril tuli välja nii nimetatud Prigožini ülestunnistus. Ma ei tea, kas see algselt oli jutumärkides see ülestunnistus, aga igal juhul Martin Laine on jälle nii-öelda lainel ja ütleb ja refereerib selles pealkirjas ära, et jah, Prigožini sõnu, me tegime Martin Helmega koostööd, teed artikli lahti, hakkad siis lugema seda artiklit ja mis sealt paljastub. Selline noh, sõna kõige otsesemas mõttes küüniline, irooniline Prigožini poolt trollimiseks mõeldud kommentaar, millele küll Martin Laine paneb pealkirja, et jah, Prigožin ütles tõepoolest, et nad on teinud Martin Helmega koostööd. Jälle pealkiri, mis reaalselt ei vasta nagu reaalsusele. Need on nagu kaks aspekti, mis sellest saagast välja tuua. Ja täna hommikul EKRE teatas, et pöördus kaposse taotlusega selgitada välja põhiseadusliku korda ohustava valimiseelse inforünnaku korraldajad, mis on minu jaoks nagu ainuõige samm, sellepärast, et asi on läinud üle igasuguse mõistuse ja nüüd peaks kapo andma aru kiiremas korras, et mis siin Eesti Vabariigis nüüd vahetult enne valimisi ja tegelikult valimiste perioodil juba praegu toimub selle infooperatsiooni näol. Selline on need punktid või need artiklid, mis viimastel aegadel nüüd välja on tulnud, mida ma panen ette, et võiksime kommenteerida. Jah, see on väga tõsine küsimus, mis praegu toimub on äärmiselt näotu, väga pehmelt öeldes ja meenutab seda, mis toimus Trumpi presidendi ametisse kandideerimise aegu, kuidas siis CIA osalusel klopiti üles erinevate suurte meediaväljaannete poolt sellist kuvandit, just kui ta oleks kuidagi Venemaaga seotud või ütleme Venemaa võimuringkonnad seisaksid tema seljadaga ja teostaksid oma huve läbi tema. Noh, nüüd me näeme põhimõtteliselt midagi sarnast Eestis. Vägagi sarnane muster klopitakse üles vahetult enne valimisi sellist kuvandit, just kui EKRE teeks Venemaa võimuringkondadega mingisugust koostööd, selle Wagneri grupiks nimetatud seltskonnaga. Olgugi, et ei ole mitte ühtegi fakti, mis võimaldaks sellist järeldust põhistada. Kõik teavad, absoluutselt kõik teavad. Et selles esialgses artiklis, mis Politikos ilmus, mille pinnalt on kogu see infooperatsioon käima tõmmatud Eesti meedias, oli ainult üks, mitte fakt, vaid väide, mille esitas see Viljar Veebel, Balti Kaitse College'i Martin Heremi Alluv, Balti Kaitse College'i teadur siis, ja temagi on distanseerinud ennast sellest väitest. Ütleb, et ei, mea pole seostanud EKRE-t kuidagi selle nii nimetatud Wagneri grupiga. Nii et isegi seda väidet ei ole, mis oli just kui ainuke asi, mis selles artiklis üldse oli, mida võiks nagu mingisuguse kinnitusena käsitleda. Rohkem pole midagi. Ja sellest hoolimata Martin Laine, Holger Roonemaa, Delfi klopivad ja klopivad ja klopivad juba nädalaega üha uued uudised peale ja need samasugused pealkirjad, nagu sa siin näitasid, eks ülestunnistus tegime koostööd Mart Helmega, noh, samas ühtegi fakti ei ole, millest mingisugunegi koostöö nähtuks, kes iganes loeb neid Prigožini avaldusi või heretas, ma pole algallikatud kui tutvunud. Noh, see, kui ta just debiilik ei ole, siis ta saab aru, et tegemist on sarkasmiga, eks see irvitamise kogu asja ole, jaa, et tegime koostööd ja tegelikult ma olen üldse tulnukas enam vähem ja sisalik, kes on maskeerunud inimeseks ja noh, selline suhtumine on asjasse.
Ja noh, minule tundub, et mehed just naeravad sellele. Et noh, ütlen, et tegin koostööd, las nad klopivad seda parem, midagi FM-ine EKRE-l valimistel läheb seda parem meile, need lollid hakkavad seda levitama nii kui nii, sellepärast, et see on nende huvides. Ja see on tegelik infooperatsioon. Ja noh, sa ka vist Facebookis osutasid sellele, et me peaksime tegelikult küsima, et kui nüüd Delfi poliitiko räägivad mingisugusest Venema infooperatsioonist, millega püüti sekkuda Eesti valimistesse EKRE-t toetades, siis see, mida kogu see asi maskeerib, on see, et nad ise viivad praegu ellu väga alatud ja räiget infooperatsiooni, millega nemad ise sekkuvad täiesti ebaauseid võtteid kasutades Eesti valimistesse ja küsimuseks jääb, kas tehakse selleks ka koostööd Venema võimuringkondadega. See on tegelikult praegu reaalne küsimus ja selle tõttu on ka see pöördumine kapo poole, no, mida ma ise aitasin ka koostööd natukene, igati põhjendatud. Tegelikult tulebki seda, sest see, mis praegu toimub, kujutab endast reaalset sekkumist Eesti valimistesse, ausatesse valimistesse. Meedia, eks, võtab sellise rolli, kus levitada massiivselt laimu valimiste ajal, mitte ainult enne valimise vahetult, vaid juba valimiste ajal. Praegu valimist käivad ju. Eile algist valimised, nad ikka klopivad seda. No kas see on normaalne? Ja noh, üks minu sõber küsis mu käest, et noh, kus on EKRE infooperatsioonid teiste erakondade suhtes, kus on võrreldavad infooperatsioonid, miks EKRE ise ei tee sellised asjad, miks lasetakse endale teha. Ja minu vastus oli see, et noh, tegelikult see ongi üks suuremaid väljakutsed, mitte muutud ise samasuguseks. Noh. Eks? Ei saa, niimoodi ei saa mängida asju, et see nagu selgelt, ebaausalt ja valelikult teed. Ja võiks ka praegu lasta käiku mingisuguse infooperatsiooni. No mida tähendab infooperatsioon? Infooperatsioon tähendab seda, et selle raames levitatakse vale, laimatakse inimesi, kellel tegelikult ei ole olnud mingisuguseid sidemeid Venemaa võimuringkondadega ja Kremliga ja öeldakse, et neil on seda. Ja kuigi isegi dokumendid ei näita, et mingeid sidemeid on ja Prigozhin lihtsalt trollib ja võtab sellise sarkasmi nii-öelda väljundi endale, eks ju, siis ikka klopitakse üles ja ikka öeldakse, et ikkagi mingid sidemed on, et nad infooperatsiooni selline baas temaatika ongi see, et tegelikult peaks olema võimeline valetama. Ja kui EKRE tõepoolest teeks midagi sarnast, et ta võtab näiteks infooperatsiooni, ma ei tea, Reformierakonna või kellegi teise suhtes ilma põhjenduseta, valetades kellegi suunal, no siis on ju tegu põhimõtteliselt väga tõsise probleemiga, siis ollakse mitte ainult muutunud samasuguseks nagu teised, vaid tegelikult muutunud halvemaks, sellepärast, et EKRE on tulnud ju selleks, et just nimelt seda sellist kultuuri, sellist alatust ületada oma enda poliitikas. Et see on väga-väga, noh, loomulikult EKRE ei saa mingisugus sellist nii nimetatud infooperatsiooni teostada. Ja no ma ütlen, kogu see asi muidugi on ülimalt näotu pidades veel silmas teatavaid fakte, mis siin on ilmnenud kõige selle käigus. Et kui panna korraks minu see asi ekraanile, siis eile ju tuli selline uudis, et Eesti venekeelne erameedia saab riigilt toetust 1 000 000 eurot. Ja mul on ka see kujutad siin üle. Ja kui me nüüd siit natuke rutime alla, siis on näha, et kultuuriministeerium otsustas eraldada 4 erameediaettevõttele 1 000 000 eurot venekeelse ajakirjanduslikku sisu loe propaganda loomiseks. Nii Postimees kui Delfi saavad 300 000 eurot, Äripäev 217 000 eurot ja Põhjaräänik 183 000 eurot. Nii et Postimees ja Delfi mõlemad jälle 300 000 eurot. Nüüd mõelge lihtsalt selle olukorra peale. Esiteks alustame ikkagi sellest, mida ikka ja jälle tuleb üle korrata. Kõik väljaanded, mis võtavad valitsuselt vastu rahalist toetust, ei kvalifitseeru mitte mingil tingimusel riigivõimus sõltumatute väljaannetele. Fakt. Nii et Delfi, Postimees, ei ole riigivõimus sõltumatud väljaanded. Äripäev ka mitte. Äripäev ka mitte. Kõik need väljaanded. Kõik. Põhimõtteliselt isegi reklaami raha vastu võttes ei saa öelda, et tegemist on sõltumatu väljaandega. Objektiiv ei ole võtnud mitte kunagi, mitte ühtegi senti. Mitte ühte senti. Ei toetust, ei mingi sisu turunduse asja, ei reklaamiraha, mitte midagi. Ja need võtavad. Nii ühesõnaga seda võib, tähendab, kui ta ei, tasub meenutada veel teatud asja, võib selle panna minu ekraani. See on nüüd välja võtta. Mis ajas see ongi? Üks moment, ma panen korra selle. Vaata, mul on see asja siin lahti. See on nüüd see kordne. Toetus. Ja see on aprillist, see pilt, mida ma näitasin teile. Aprillis, eelmise aasta aprillis,
oli samasugune olukord. Postimees saab valitsuse toetusest venekeelsele erameediale üle poole. Vaadake need numbreid. Postimees Grupp sai toona aprillis 713 000 eurot. Ekspress Meedia 292 000 eurot. Põhjarannik 145, Äripäev 144 000 eurot. Nüüd aasta ei ole möödas veel. Praegu on veebruar. Me räägime eelmise aasta aprillist. Ja juba tuleb lisa. Juba tuleb lisa, nii et kui Postimees sai toona 713, nüüd saab 300 000, siis nad on vähem kui aastaga saanud valitsuselt üle miljoni euro lihtsalt toetust. Ja reklaamilaha tuleb sellele lisaks. Ma ei tea, kui palju. Keegi ei valgusta meid selles osas. Ekspress Meedia sai toona 300 000, saab nüüd 300 000, kokku 600 000. Puhtalt lihtsalt toetust. Mis Äripäev sai 144, nüüd saab 215 või kokku tuleb, noh, 350 000 eurot, rohkem 360 000 eurot. Suured, suured summad. Ja nüüd paneme siia konteksti selle, et kogu see seltskond siis ründab valimiste eel ja valimiste ajal suurimat opositsiooniparteid. Noh, saades nii suurt rahalist toetust ise valitsuselt. Ründab suurimat opositsiooniparteid valetades, manipuleerides, valeliku kuvandit üles pekstes, viies ellu alatud infooperatsiooni, mis lähtub ilmselgelt eesmärgist kahjustada selle suurima opositsioonerakonna väljavaateid, saavutada valimiste edu, ehk teisisõnu, medali teine pool, kindlustab praeguse valitsuse positsiooni võimul, see tema võimu säilitamist. Kas ma ütlesin midagi, mis ei vasta tõele? Kas ma liialdasin midagi? Kas ma rebisin midagi konteksti selle? See ongi Eesti elu reaalsus 2023. Nii et kui te räägite, ma olen, oi, kus Venemaal ikka, tead, Ungaris ja niimoodi, et ei ole vaba ja sõltumatud meed, siis austades lihtsalt süda läheb pahaks. See sama seltskond räägib seda jätteks. Vaadake peeglisse, vaadake lihtsalt peeglisse ja vaadake, mis nägudeliselt vastu vaatab. Noh, ma ütlen, et austades see läheb täiesti reaalselt lihtsalt südame läikima. Jah, mul ei olegi midagi lisada siia. See on selgelt kommenteeritud, et tõepoolest, nii on. Mida vaadata kogu selle kampaania osas veel, mida siin nüüd selle Prigožini dokumentide osas on välja tulnud, siis mina ikkagi küsiksin sellist elementaarset küsimust ja see küsimus ka nüüd ilusti juurdub ja pesastub selles eelnevas, mida sina rääkisid siin. Et kui Bono, kellele see kasulik on? Et selline niinimetatud paljastus on siin nüüd praegu vahetult enne valimisi ja valimiste ajal üles kloppitud Eesti meedias. Noh, loomulikult liberalistidele, loomulikult EKRE peamisele oponendile Reformierakonnale. Nii, ja kui nüüd räägitakse seda, et Prigožin ise kommenteerib seda ja Prigožin olevat sekkunud Eesti valimistesse, siis sellelt loogikalt lähtudes võiks ju ütelda, et aga kulla inimesed, kas te seda ei pane tähele, et peamine kasusaaja sellest on põhimõtteliselt Vabariigi valitsuse juhterakond, Reformierakond. Et kui ma ei taha siin hakata nagu mingisuguseid sellised meelevaldseid tehnoloogiat esile tooma. Seda on Eesti ruumis nagu niigi liiga palju ja see kaart lendab nagu igal võimal esimesel võimalusel välja. Aga kui me tõepoolest nagu vaatame seda, et kes sellest kasu saab ja kuidas see infooperatsioon on korraldatud, siis võiks ütelda ja või vähemalt oletada, et peamine kasusaaja on Reformierakond ja kui üleüldse kellegil on mingisuguseid niite ja koostööleppeid ja koostööd vene eriteenistustega või kas selle sama Prigožiniga, kes praegu kloppib üles seda sama asja öeldes ja kommenteerides ja see sama valitsuse poolt raha saanud meedia võimendab seda valitsuse juhtpartei huvides. Ja siis võiks püsida või ütelda, et vabandage väga, aga minule tundub, et peamine nii-öelda kahtlusalune peaks olema siin Kremli käsilaste nimekirjas just nimelt Reformierakond. Või ma ei tea, on see vale nagu mõte või? Et kui peamine kasusaaja on see. No kuidas see võimalik siis on, et see on kuidagi nagu EKRE huvides või et reaalselt on selle huvides, et või isegi Prigožini huvides või kellegi teise huvides, et seda asja välja käia. Ei, see on põhimõtteliselt Reformierakonna huvides. Ja miks mind paneb nagu mõtlema see asi, et vaata, kui me ikkagi vaatame sellele artiklile näkku, sellele Holger Roonemaa ja Martin Laine artiklile näkku,
kus need nii nimetatud Prigožini dokumendid on siis ära toodud. No võtta eelmises saates me juba hoidsime peast kinni, et Viljar Veebel, Balti Kaitsekolledži õppejõud ja lektor tuleb ja ütleb, et pakuti EKRE-le mingisugust professionaalset paketti. Prigožin on öelnud, et ta sekkus USA valimistesse, sekkub praegu ja sekkub veel tulevikus ka, kavatseb tulevikus ka sekkuda. Nii, ja siis meil on selline pilt põhimõtteliselt sellest kõikvõimsast Venemaa mõjutustegevusest, mida need dokumendid meile paljastavad väidetavalt, mis pärinevad aastast 2018-2019, siis see pilt, mis siit avaneb, on midagi täiesti uskumatult naeruväärset. See on selline pilt, et anna abi kulla inimene, et kui keegi seda nimetab, nagu Viljar Veebel nimetab põhimõtteliselt selliseks professionaalseks paketiks, mida edasi anda kodumaistele erakondadele selleks, et valimisi kuidagi edukamalt läbida või Eesti kultuuriruumi mõjutada, no siis mul ei ole sõnu ausalt öelda, siis mul lihtsalt ei ole sõnu, et selles mõttes, et olevad tehtud selline nii-öelda Facebooki grupp, kus väidetavalt olevad olnud 2000 nime inimest sees, Estoners. Siin on siis Kersti Kaljulaid, Joletška, mingisugune jõulupuukene, 1 euro, ma ei tea, mis riietuses must inimene, siis sellise mõtetune aga või hullunud jõuluvana ja Jüri Ratas. Et sellise nii-öelda paketiga tullakse Eestis turule, professionaalse paketiga tullakse Eestis turule ja siis Viljar Veebel, kõikvõimsa Vene mõjutustegevuse analüütik, tuleb ja ütleb poliitikole, et see on professionaalne pakett, sarnase idiotismiga toodi siis välja, seal on mingi sellest dokumentides on siis välja toodud, no siin on meem näiteks. No, juhu, see on küll veenev. See on nüüd veenev meem, mis peaks nüüd põhimõtteliselt nagu, no, mis peaks kvalifitseeruma sekkumisena. Räägime nüüd sellest ka, eks ju, et nad panevad pealkirjaks seda, et Prigožin sekkus Eesti valimistesse kindlas kõneviisis. Nii, sekkumise, kvalifitseeruma sekkumisena Eesti valimistesse, selline meemukene on tehtud. Siis on siin tehtud mingisugune teine meem, mis on vigases eesti keeles. Demokraatia on vaja pidada rahva tahet. Ratas kuule rahvast. Eesti vaba riik. Vaba on siis siniselt pandud niimoodi. Selline meemu on tehtud. On vaja pidada rahva tahet. Et see on siis põhimõtteliselt selline mõjutustegevus. Aplodeerid. No põhimõtteliselt mulle ei ole. Kas me saaksime teie ühest õppida, kuidas propagandat teha? Te teete seda nii hästi. Saate te aidata meid, palun. Ja no mulle ei ole sõnu sellise asja peale. Ja kui ma vaatan nagu neid dokumente ja vaatan seda, et milles see asi on ikkagi üles klopitud, siis mul tekib tunne, et see asi ei ole nii lihtne. Ja ma täitsa ausalt ütlesin ka sotsiaalmeedias seda, et minul on tunne, et see on topelt infooperatsioon, et see on just nimelt ka Venemaa poolne infooperatsioon, mille on alla neelanud Eesti kohalik meedia, kes on näinud selles võimalust. Muidugi kahjustada EKRE-t, kahjustada tema väljavaateid ja EKRE väljavaateid kohalik, siis praegu Eesti Vabariigi parlamendi valimistel. Ja siis on see ilusti nagu selline infooperatsioon siin praegu ja kapo täpselt samamoodi olukorras, kus põhimõtteliselt oleks võinud ammu öelda, et tegu ei ole mingisuguse probleemiga. EKRE-l ei ole kapoga Prigožiniga suhteid. On lihtsalt olnud nagu hoidud sellist rahulikku, sellist soliidset joont nii-öelda, öelnud korra muka otsas selle asja seal kuskil ERR-is või kuskil välja. Ja mingisugus selget sellist põhiseaduslikku korra garantiina ei ole kapo esinenud. Kuna kaporatuuri poolt juba teostatud riigipööre on näidanud, ütleme siis kujundlikult riigipööre, on juba näidanud, et nende huvid on see, et EKRE valitsusest eemaldada ja valitsusvastutusest eemale hoida. Et on lastud sellel olla, on lastud sellel asjal siin keeda Eesti meediaruumis. Ja minule tundub, et siin on põhimõtteliselt, me esiteks ei tea, kas need dokumendid on
reaalselt ikkagi pärinevad 18. 19. aastast. Võib-olla need on mingisugused võltsingud, võib-olla need on mingid asjad, mis kirjeldavad reaalseid sündmusi 18. 19. aastal, mingeid täiesti mõtetuid kampaaniaid Eestis. Ja on lihtsalt ette söödetud sellisele lollile meediale, et ta saaks kloppida üles Eestis mingisugust vahtu, destabiliseerida NATO riigi valimisi ja tekitada olukorda, kus reaalne rahvuslik erakond EKRE ei saaks võimule või nurjata tema väljavaated. Et, no, minu tekib selline kahtlus. Mul ei ole mingeid andmeid sellega, aga mul tekib selline kahtlus. Ja, ma ei oska öelda, kui nutikaks seda Vene propagandat võib pidada või, et kui nürid või teravad nad on, kui kavalad nad on. Ma ei oska seda tõesti kommenteerida, aga põhimõtteliselt, kui natukenegi nupp nokib, siis võiks midagi sellist teha küll. Ma küll mõtleks midagi sellist välja rahulikult, et kui kuidas me saame nagu viia päriselt ellu infopolitsioon? Üks variant on teha sellist debiilsust, nagu siin on näidatud, et niimoodi sekkuda, püüda niimoodi sekkuda valimistesse, mis on sellisel juhul, lihtsalt, nagu sa ise ka kirjutasid, et siis võib, ma ei tea, kaitsepolitsia võib nagu rahulikult nagu sigarit ja džinni tarvitada tööpäeva keskel, sest on Vene propaganda pärast pole küll vaja muretseda, et kui see nagu sellisel lastaaia tasemel, nagu siin on kirjeldatud. See on vaja 3-4 patsiga poissi, kes põhimõtteliselt monitoreeriks seda, kannaks ette raportis, et kuule, et siis kõik, naeravad. Meem, kõik naeravad niimoodi ja ütled, okay, selline meem on tehtud seal, tehtud nii sellised asjad, et sul ei ole vaja nagu kapot, kui see on kõikvõimas Vene mõjutustegevus, mis siit artiklist välja paistab, siis sul ei ole vaja põhimõtteliselt, ma ei tea, poolt kapot, et seda ei jälgida. No sama hästi võiks ma tea Vene armee koos seda seltskonnas, kes tuleb eina hanguda ja mingi pudrunuiaga nagu. Ja. Et noh, et kardame, eks, et noh, et see on selline. No see nüüd mõjutab, see on ikka, küll, see ikka vähemalt lajatab, see lajatab ikka täiega, Estoners. Et see lajatab ikka niimoodi ja mõjutab ikka selliselt, et vähe ei ole. Ei, no see on üks võimalus, et see on, seda ei saa ka välistada, et ongi noh, selline niivõrd primitiivne tase, et on lihtsalt nagu ainult naerda veid sellele. See on üks võimalus. See on üks võimalus. Real. See on üks võimalus, et Prigožin ja Wagner ja ongi põhimõtteliselt mõistuse nii-öelda peetusega inimesed. Ja on. Ei saa välistada. Ja ma ütlen ausalt täiesti siiralt, mina ei oska seda hinnata, sest ma tõesti ei tea, mis nende tase nagu reaalselt on. Aga kui ütlete, et see on nende tase, siis ma ütlen, et ma ei oska muud öelda, kui lihtsalt naerda. Nüüd teine võimalus on see, et nad ei ole täielikult debiilikud ja mõtlevad natukene, suudavad natukene mõelda ja neil on ikkagi mingisugune teatav taktikaline, strateegiline mõtlemine olemas kavalus, eks seal hulgas. Ja siis ei ole nagu tõesti tegelikult üldse vaja nagu ka mingit eriti lennukat, eriti võimekat intellekti, et tulla see üks asja peale, kuule, aga teeme sellised asjad, naeruväärsed asjad, lükkame need välja selleks, et me saaksime pärast kasutada seda ära ise lekitades selle informatsiooni näiteks Eesti meediasse või kuskile majale. Teeme seda erinevates riikides, teeme seda paljudes riikides. Kus see ka vaja on, seal aga lükkame, lekitame selle ise ette kohalikule meediale, selleks, et nad saaksid selle materjali võtta ja mängida välja nende jõudude vastu, kelle võimule tulek meile tegelikult päriselt ka on vastu meelde. Tegelikult väga primitiivne ja lihtne skeem. Et kui minu teha oleks, siis ma ütleks, et ja kui ma tegeleks selliste asjadega, siis ma ütleks, et absoluutselt mõistlik ettepanek. Kui keegi, näiteks, keegi sealt mõtsib Vene GRU või mingid asjad, kes tuleb ja räägib ülemusele, ütleme, sa oled ülemus, sulle tuleks rääkima, et kuulge, meil on selline ettepanek, et võiks üks asjad nagu käiku lasta. No ma ütlen, et noh, peab natuke mõtlema, aga pealt näha tundub nagu igati mõtteka ettepanekuna. Muidugi, tehke. Mida naeruväärisme seda parem, sest vahet ei ole, ärge sinna palju ressurssi pange, sellepärast, et ega need, kes seda hakkavad pärast üles korjama ja võimendama, teevad seda täiesti sõltumata sellest, mis on selle materjali kvaliteet, sest nendele pakub rõõmu võtta vastu see informatsioon ja mängida seda vastu välja oma oponentide vastu, kes on juhtumisi ka meie peamised oponentid. Ma ei tea, kas see on aru saada või? Ja loomulikult see testib ka põhimõtteliselt mitmeid nii-öelda sotsioloogilisi protsesse nendes maades, et esiteks kuivõrd naeruväärse info otsa võib üleüldse meedia komistada. Et paneme neile nagu sellise Stoners gruppi niimoodi, vaatame, kas nagu suured faktikontrollijad ja uurijad ajakirjanikud Roonemaa ja Laine korjavad selle asja. No, muidugi korjavad. Muidugi korjavad. Selle pärast, et see on neile kasulik. Väga tore, vaata mis on, eks ju. Vähemalt neil on üks väike nii-öelda roheline linnukene kirjas. Selge, korjavad sellise asja. Vaataks järgmine kord veel midagi lollimat. Vaatame, kuhu nende nii-öelda intellektuaalne
madalus nüüd jõuab. Et vähemalt me teame, et see, ka sellise materjaliga me võime destabiliseerida siin oma piiririigi mingisugust valimis tasakaalu. Mm. Sotsioloogiline uuring põhimõtteliselt. Võib ka olla, jah. Võib ka olla, aga noh, ütleme, mida sa siin ikka nii väga uurid? Ma arvan, et nad on selles sotsiaalpsihholoogias piisavalt tugevad, et nad saavad aru, et tegelikult, noh, nagu ma ütlesin, nad korjavad selle üles igal juhul. Et me ei pea nagu iseenesest pingutama selle, et midagi eriti lolli teha, aga me ei pea pingutama, et ka midagi nagu väga veenvat teha. Lihtsalt üks kõik, mis sa siin ette lükkad, ongi kõik. Kus juures kolmas variant veel, et tegelikult ei olegi 2018-2019, tähendab tegelikult need dokumendid, mida siin Roonema ja Laine ja need näitavad, et need ei olegi üldse mingist vanast ajast pärinud dokumendid, need võivad olla fabritseeritud ka nüüd. No ma sellele viitasin oma Facebooki postituses, eks ju, et täpselt nii, noh, mina kahlustangi seda. Need võivad olla fabritseeritud praegu, need võivad viidata. Lekitatud ise. Ja viidata mingisugustele reaalsetele tolle aja kampaaniatele, mingisugust täiesti mõtetutele nagu asjadele ja lekitatud praegu, et no nii. Meie töö. Mm-hmm. Näed, vaadake nüüd. Nii, ja sa paned sinna ilusti, võtsid need dokumendid ära. Mainige dokumendis vähemalt 10 korda ekret. Ja mainige dokumendis 10 korda ekret aastast 18, 19 ja lekitage need, vaadake, mis toimub. Ja. Et mulle tundub see tõenäolis emana. Ei, no tõsi on see, et keegi ei ole verifitseerinud, et need dokumendid on tõesed. Ja keegi nagu ei tunne huvi ka selle vastu. Sest et fakt on see, et neil on kasulik lähtud eeldusest, et on tõesed, et kõik ongi nii, nagu pealt näha vaistab. Täpselt. Ja ega keegi ei hakka neid küsimusi püstitama, sest need küsimused ei langeks nende enda huvidega kokku. Nii et, noh, ma olen ise nüüd ka seda korduvalt öelnud, et üks kõik, kuidas valimist lõppevad, pärast valimisi tuleb sellele tõsist tähelepanu pöörata, sest et, noh, sellistes tingimustes ei saagi ausaid valimisi pidada. Et meedia välja on, et keda peamine valitsuspartei on otsustanud nagu rahaga üle kullata, tegutsevad nende huvides, ründavad oppositsiooni valimistel seda. Me ei saa niimoodi ausaid valimisi pidada. Ma ei tea, mis teha selle olukorraga, aga ausalle, sellepärast on ühel pool peab ütlema, et ajakirjandus on vaba, meedia on vaba, ei saa sekkuda. Aga teises küljes, kui kasutatakse seda vabadust enne valimisi nagu süstemaatiliseks infooperatsioonideks ja selle kaudu valimiste tulemuste mõjutamiseks valelikult, avalikusega massiliselt manipuleerides, siis see ka ei ole ju vastuvõetav. No, nii et siin on tegelikult mõtteainet päris tõsiselt. Ja nii seonduvalt sellega, kes või mis on selle taga, kui ka sellega, et mida siis üks olukorraga peale hakata. Sest see mõjutab valimiste tulemusi. See ei ole vähimatki kahtlust. Teades seda, kui kergesti mõjutatav on suur osa ühiskonnast, kuidas on klopitud üles seda Vene hirmu ja kuidas nüüd seda Vene kaarti ekre vastu välja mängitakse. Ja et enamik inimesi, suur osa inimesi laeb lihtsalt pealkirju ja süvenevti millessegi. Siis see on selgelt, see mõjutab. Ma ei tea, mitte kohta praegu ekre kaotab selle tõttu. Ei oska öelda. See võib olla üks koht, see võib olla kolm kohta, see võib olla viis kohta, see võib olla 7, 8, 10 kohta. Ma ei tea seda. Ja. Nii. Ja me ei saagi seda tegelikult mitte kunagi teada. Sellepärast, et seda on võimata mõõta. Kuidas sa mõõdad seda? Aga probleem on äärmiselt tõsine. Äärmiselt tõsine. Nii et jah, ma ei tea ka, mida selle kohta öelda. Igal juhul, noh, nii palju ma ütlen küll, et ekre positsioon pärast kõike seda peab olema see. Et Delfilt ja sellelt kogu reklaamiraha, kõik, iga viimase kui sendini ära võtta. Et kui õnnestub valitsusse pääseda, siis see peab olema üks reaalsetest prioriteetidest. Et nüüd aitab. See on esimene positsioon. Sellelt valitsusel, kuhu meie kuulume, ei tule teile sentigi reklaamirahana. Mitte ühte ainsat senti. Mingitest toetustest rääkimata, see unustage kohe päris kindlasti ära. Ja teine, üldse ei tule mitte mingisugust toetust, mitte kellelegi. Absoluutselt. Aamen. Ja teine asi, no, ja teine asi mida sina oled rääkinud ka siin viimastel päevadel, aga mida ma olen pikalt rääkinud ja praktiseerinud siin samamoodi, on see, et EKRE liikmed ei tule valeliku meediasse osalema saadetes, ei anna kommentaare. No, eelkõige Ekspress Grupi meedia väljanded. Ekspress, Delfi, EPL, Õhtuleht, mis kodud ja mis asjad seal veel on, kõik võimalikult teised, Kroonika ja kõik teised. Üks kõik, kui suur on kiusatus, tulla sinna ja näidata oma head nägu, püünele pääseda kuhugi Vilja Kiisleri saatesse või Kroonika artiklisse, et abikasaga kuskil küpsetada mingeid, ma ei tea, koogikest ja teeme sellise persooniloo. Üks kõik kui suur kiusatus on see, et EKRE peaks võtma positsiooni ja kõik konservatiivid peaksid võtma positsiooni, et tehke oma liberalistliku kõlakoda ilma meie osaluseta. Ussitage ise keskis,
tehke seda, et see väljaanne, need valetavad väljaanded ei saaks otse kontakti meiega. Nad võivad võtta kuskilt sekundaarsetest allikatest, aga nad ei tohi saada otse kontakti. Kommentaar kellegilt, mingisugune kiri kellegilt, mingisugune asi. Ei, lihtsalt nullid ära see propaganda väljaanne. See ei ole ajakirjandus, see on liberalistlik meelsus meedia, propaganda väljaanne, kõik. Ja kaasa arvatud Vabariigi Valitsuse pressikonverentsid, nagu Martin kunagi ja, tegi. Ja. Ja vastaris teile. Absoluutselt. Ja süstemaatiliselt. Ja ma ei näe ka mitte mingisugust põhjust, miks peaks nendega suhtlema, just oleks tegu ajakirjandusega. Esiteks ei ole. Eks? Tegemist on vaenuliku jõuga. Äri ettevõtte esiteks, mis on sinu suhtes ka otseselt vaenulik. Sekku valimistesse kahjustab sinu positsioone. Enne kui ei ole vabandust palutud avalikult selle seltskonna juhtkonna poolt, mitte mingit kontakti. Ja veel kord, miks peaks? Kas ei ole olemas uusi uudiseid, kuhu sa saad oma seisukohad välja käia? Kas ei ole olemas Facebooki, kas ei ole olemas objektiivi? Kas ei ole olemas võimalust ehitada üles veel suuremaid ja laiema haardega väljaandeid? Ka kommertslike, miks mitte? On, aga eeldused selleks tekivad üksnes siis, kui sa katkestadki ära selle toiduahela, mida need valetajad omavad. Tulebki katkestada ja täiesti ilma igasuguse vale häbita. Ja noh, muuses rääkides veel nendest vastikutest käitumisaktidest, mida ma siin valimiste eel ja valimiste käigus olen näinud, siis Äripäev ka ju panna korraks ekraanile. Tuli välja siin iljuti sellise artikliga, et Varro Vooglaid lükkab annetused kulda ja hõbedasse. Esiteks, Varro Vooglaid ei lükka mitte midagi, sellepärast, et see on meie kollektiivne otsus. SAPTK rahalisi vahendeid kaitsta inflatsiooni eest, investeerida neid vähemalt teatud perioodiks väärismetallidesse, kuni me leiame võimaluse soetada endale kinnisvara, milleks need vahendid on kogutudeks. Nii, see on teema, millest me räägime eraldi, aga hea näide jälle. Äripäeveks jällegi, praegu saab jälle, mis ta oli 265. 260 või midagi, või 230 kubalid on sellised. Ja. Ühesõnaga suure summa raha, oleme siis täpsed, äripäev 217. Ja sai vist varem 240 või mis seal oli, ma mäletan seda. 217,000 ja nüüd siis, eks, sükkene artikkel, nagu tellitult. Nüüd null uut informatsiooni, kogu see asi oli suvel. Delfi jälle tuli, oi Vooglaid on seal midagi, noh, kõik vale on teinud kahju sihtasud selle perekonna traditsiooniga, mis puhas vale. Eks? Selleks hetkeks, kui artikkel avaldati, oli varaväärtus kasvanud, mitte kahanenud märkimisväärselt. Eks? Nii et andsime ammendavad selgitused, näitasime ära, mitte midagi valest tehtud ei ole, kõik on audiitorile eelnevalt selgitud, audiitor on pärast üle vaadanud, tunnistanud, kõik on korrektne, mitte midagi kahtlast ei ole, kõik on õige. Ja nüüd sul on null uut informatsiooni, aga vaata mingil põhjusel täpselt enne valimisi saab tuuesti Vooglaid lükkab annetused kulda ja hõbedas. Nii. Mida sa teed? Kas see on ajakirjandus, ma küsin? See ei ole ajakirjandus. Ei. See on ainult üks eesmärk, kahjustada meie väljavaateid valimistel. Ja mis on see loomulikult kogu selle meedia nagu peamine rakurss? On see, et nagu oleks tegu põhimõtteliselt Varro Vooglaiu sihtasutusega ja Varro Vooglaid manageerib, eks ju, mingisugus sihtasutuse vara niimoodi, et ta ise võtab need asjad sealt niimoodi kuidagi, no ühel kolmapäeva õhtul, tead, Varro tuli ja võttis, tead, raha ja siis läks sinna ja ostis omale kulda endale, pani endale selle kulla, eks ju. Et noh, meil on, sina oled juhataja, sina oled juhatuse ainus liige praegu, mina olen nõukogu esimees, nõukogus on veel kaks liiget, kes on teinud kollektiivse otsuse, et selline asi võetakse vastu. Eks olukorras, kus inflatsioon on 25%. Täpselt olukorras, kus praegu juba vist... Kõige lollid tegu noida raha pangakontole. Ja, eks ju, et on seda tehtud olukorras, kus me oleme tahtnud omale, eks ju, investeerida seda kuhugi suurematesse projektidesse, mitte lihtsalt vaadata pealt meile usaldatud, SAPTK-le usaldatud vahendite nii-öelda kadumis. Niimoodi, et oi, see aasta läks 30% nagu nendest vahenditest ampsas inflatsioon ära. Oi, vaatame, mis järgmisel aastal õige tuleb. Võibolla tuleb sellest nüüd 30 läks ära, kus tuleb veel 40 ampsatakse ära. Minu meelest oleks siis põhjust kirjutada artikkel, kui need inimesed ju on täiesti vastutustundetud. Lasevad lihtsalt inflatsioonil SAPTK-le annetatud raha ära süüa. Just. Aga noh, idee on just nimelt selles, et noh, et ega Vooglaid ise võttis, tead, kotiga ja ostis omale kotiga kulda ja viis omale, tead, tamme, suure tamme alla. Et noh, et selline kuvand on see, mida niinimetatud siis kvaliteetajakirjandus loomulikult loob.
Ja ma mäletan, kui suvel see rünnak oli, siis ma kirjutasin ka sellise artikli vastuseks SAPTK majandusaasta aruandes urgitsevatele meediatöötajatele. Seal oli siis mingisugused meenutaks Delfi või Postimehe ajakirjaniku, nii nimetatud ajakirjaniku, ja Postimehes Meinhard Pulk pool saaritud küsimused. Ja noh, küsimused on nii lollid, et noh, tule taevas appi, vaata, ma näitan selle ühte asja näidet lihtsalt, et näed, kuues küsimus. Kui tulevikus peaks kulla investeering hakkama tooma märkimisväärset kasumit, nagu sihtasud seal oleks, siis kas kõne alla võiks tulla kasumi mingil kujul ära jaotamine annetajate vahel, kuivõrd ilma nende annetusteta seda kasumit ei tuleks? Saad sa aru? Selline küsimus. Need on kaks võimalus seal, kas sügavalt pahatahtlik, eks? Et sa sõikse küsimuse üldse tõstatab, mis loob vale kuhandit, või sa oled täiesti rumal. Et sa ei saa aru, et... Sihtasutus ei ole aks ja selts. Ei ole äriühing, eks? Ei ole äriühing ja aks ja selts. Kasumit ja jaotab seda. Nii. Ja no vastatki siis nagu laste aias, et vastad, kui ajakirjanik võtaks lahti sihtasutuste seaduse, näed, ja loeks sealt, millega on sihtasutuse näol reaalselt tegu, siis ta mõistaks niigisuguse küsimuse kohatust. Küsimuse taustaks on ekslik arusaam, nagu oleks sihtasutus investeerimisfond, milles erinevad subjektid saavad teha sissemakseid, et siis vara kasvamisest isikliku kasu lõigata. Tegelikult on sihtasutus vastavalt nimetatud seaduse esimesele paragrafile eraõiguslik juriidiline isik, millel ei ole liikmeid ning mis on loodud vara valitsemiseks ja kasutamiseks põhjakirjaliste eesmärkide saavutamiseks. Sellest tulenevalt peaks olema ilmne, et SAPTK valitseb toetajate poolt tema kasutus usaldatud varamide selleks, et teenida toetajatele tulu, vaid selleks, et rahastada põhikirjaliste eesmärkide taotlemisele suunatud tegemist. No, ja nii edasi. Et nagu laste ja lapsega suhtleks. Nagu. Sa ei saa aru, et sihtasutus ei ole äriühing. Mm-hmm. No uskumatu lihtsalt. Aga ma ütlen, noh, me ei taha tegelikult sellest rääkida, aga ma tahan rääkida sellest, et näed, äri peab täpselt samamoodi. Lihtsalt pahatahtlik püüdlus kahjustada väljavaatid valimistest. Null uut informatsiooni, null sensatsiooni, aga on üks pealkirja saab ikka genereerida, mille pealt inimesed kirjutavad mulle, kuule, mis teil toimub seal, et mis te teete see, et noh, selgitad, kuule, ma olen juba selgitanud, see on siin ei ole mitte midagi, suur tänu teile selgituse eest, ma ei olnud sellest teadlik ja edasi vastavad inimestele. Ja ongi kõik. No. Ja noh, lähipäevil, nagu me mõlemad teame, on ilmselt oodat Õhtulehe poolt. Objektiivi suunal mingisugust rünnakud, see on tõepoolt objektiivi venekeelse väljaandega, jällegi tegelikult ei ole mitte midagi kahtlast ei ole, mitte midagi Kremli meelset pole avaldatud, mitte mingit probleemi reaalselt sisulist ei ole, aga noh, kõlava pealkirja suudavad kindlasti genereerida, kuidas seal on seotud olnud mingid inimesed, kes on, et noh, näidata, et nagu ikka jälle, ja ma mõtlen selle kontekstis, ma ei tea, mis see Õhtulehest täpselt või tuleb. Saab näha. Jah, aga mida ma mõtlen selle peale? Teie ise olete need, kes on valitsuse poolt rahastatud. Teie ise olete need, kes teevad propagandat valitsuse hüvanguks. Teie ise olete need, kes ei kvalifitseeru mitte ühegi olulise kriteeriumi kohaselt sõltumatu ajakirjandusena. Ja siis te tulete ründama neid, kes reaalselt on valitsusest sõltumatud, nii Eesti valitsusest kui kõigist teistest valitsustest, üritate luua kuhandit, nagu see vastaks tõele, nagu oleks tegelikult mingi kahtlasse. No lihtsalt keerad tõe pea peale ja tuimad paned lihtsalt ja massiga rullid üle. Sest on nende suutlikus jõuda 100,000 inimesteni või väga paljud inimesteni on ilmselgelt palju suurem kui meie oma. Me oleme väike väljaanne. Ja lihtsalt kvantiteediga rullivad ja teevad niimoodi ja vahetult enne valimisi. No, tülgustu. No, see venekeelne objektiiv on jah omaette peatükk, et venekeelse objektiivi selline regulaarne tegevus nii nagu ta tegelikult oli siin kuni jaanuari kuuni on praegu lõpetatud ja peatatud, sellepärast, et venekeelne objektiiv ei saanud annetustest enda, vaat see on nüüd hea näide sellest, venekeelne objektiiv ei saanud oma enda annetuspagasid täis ja mina objektiivi peatoimetan olin sunnitud ütlema Rodion Denissovile, et venekeelne objektiiv sellise tegevuse nagu praegu lõpetab. Tõsi, ma olen palunud Rodionil tõlkida eestikeelse objektiivi materjale eelkõige, mis puudutab valimist teemat, et venekeelsele kogukonnale teavitada seda, mida teevad näiteks sotsid, Reformierakond ja E200, mis ausalt. Puudutab ausalt, täiesti ausalt, tuua välja see... Tuua välja nendele see, et nad tahavad põhimõtteliselt kooseluseaduse rakendusakte ja homoabielu seadustada. Võibolla venekeelses meediarumis üldse seda ei ole kuskil öeldud välja, eks ju. See tuleb välja. No, mis arvud, et on? Ja. See venekeelne ja. Ajakirjandus, mis ja. Miljon eurot, eks on, nagu siin ekraanil. Et hakkab kindlasti välja tooma seda, et, noh, et sotsid ja teised on kõvad homoabielu pooldajad, et
Kindlasti mitte, aga meie teeme seda. Sergei Metlev Postimehes. Ja, meie teeme seda. Ja siis loomulikult vihakõneseadusega erinevad artiklid, kus sellele tähelepanu pööratakse, minu kommentaaride tõlked ja nii edasi. Et me oleme, noh, ma olen revitaliseerinud praegu seda venekeelset objektiivi sellega, et tõepoolest neid asju venekeelsele üldsusele teada anda, kes valivad. Aga kogu muu asi venekeelse propagandat pole tehtud. Rodion Denissov on olnud eelkõige kodumaiste venekeelsete, peamiste venekeelsete väljaannete toimetaja ja kohati ka peatoimetaja. Tegu on hinnatud ajakirjanikuga olnud siin. Pikaaegse staažiga mees, kes on võtnud teiste pikaaegse staažiga inimeste siis artikleid sisse. Eesmärgiga teha objektiivist võimalikult professionaalne selline väljaanne. On päris tubli tööd teinud. Ja on väga, väga tubli tööd teinud, et saab nüüd näha, et mida nad seal kirjutavad, mis see idee on. Noh, loomulikult, et mõned vene autorid on olnud seal võibolla mingis perioodis kunagi seotud Sputnikuga ja nii edasi. Selle peale Rodion on öelnud, et noh, venelased, kuna on olnud väga vähe töövõimalusi, siis ma ei tea, kolumni kirjutamine või mingisugune asi ka sinna on olnud täiesti tavaline venekeelsele ajakirjanikule tegelikult. Rodion on olnud kanal 4 ETV või vabandust ERR-i neljanda raadiokanali toimetaja. Nii, et kui oleks okei, ma ei hakka sinna praegu sisse minema, et igal juhul saab näha, mis see on, kui vaja, siis kommenteerime seda juba siis, kui see artikkel välja tuleb. Et selge see, et damage'id ja kahju tahavad teha jälle. Aga noh, ütleme ühisnimete on ikka Venema, Kreml. Selles mõttes see on ka nagu neuroos sellel seltskonnal. Nad ei suuda, kas keegi on kogu kampaania jooksul meiega üheski sisulises küsimuses mingisse debatti astunud. Sinu kanne? Ei ole. On kas meedia, ajakirjanikud nii öelda, teised kandidaadid, keegi üheski küsimuses mingige sisuline debatti. Teie seisukoht on see, kuidas te seda põhjendate, kas te ei leia, et see peaks teid midagi siit null, absoluutne puhas null. Ei, no lihtsalt vahk ja viha. Ja lihtsalt tampida Kreml, Venema, Pikerman, Eesti sinimust valge, no ühesõnaga, nagu mingisugune vaimuaigete seltskond, ausalt, nagu mingi rikki läinud robot, vaata, või mingisugune plaadi mängija, vaata, CD oli kunagi kahjustas, aga piskama, niimoodi ühe koha peal jääb nagu piskama seda ühte kohta, Kreml, noh, kuule, aga psühhiaatri juurde ei taha inimene minna, et sa oled ju haige inimene, sa ei ole ju terve, noh, selles mõttes see on neuroos, noh, aga ei ole midagi, et see on ajakirjandus, öeldakse sulle ja õppige poisik, kuidas ajakirjandus tehakse, haige värklis. On. Ja no mõtlen, mina ei tea, mul on see nagu, ma ei tea tõige, et mida selle olukorraga nagu peale kakata, noh, sest nad lüpsavad seda Kremli ja Venema ja asja ja noh, nüüd põdugi eriti, kus Ukrainas on sõda, eks selle emotsioonid on kõrgele aetud ja noh, mitte ühtegi fakti, mitte midagi ei ole. No see enne me ütlesid, et miks Kapo ei ole välja tulnud ja öelnud, et kuule, et EKRE-l tegelikult ei ole ja mitte mingisugust pistmist, mingi Prigožini asjaga siin nagu, noh, ta vist kuskil on öelnud ka midagi. No kuskil on öelnud Moka otsast, ERR-i mingis kas intervjuus või siis artiklis on öelnud Kapo esindaja Haris Puusep, minu kord teada selle välja. No mina mäletan 2014 aasta suve, kui oli meie vastuse Eesti Päevalehe Delfi poolt käivitatud räige infooperatsioon, nagu meil oleks mingid seosed Venema võimuringkondadega rahastamise mõttes ja muus mõttes. Siis mäletan, kui suhtlesin Kapo töötajatega sellel teemal, ütlesid, et kui te teate, et meil ei ole mitte midagi. Tea, mis vastus oli? No, sa tead. Vastus oli see, et teame küll. Ja muidugi. Ja teame küll, et ei ole. Nii. Ja siis ma mäletan, ma selge sõnalik küsisin, aga kas te saaksite avalikult siis kinnitada, kui avalikult levitatakse sellist nagu kuvandit, ehitatakse üles, nagu meil oleks, te ütlete, et teate, et ei ole, saate kinnitada avalikult, et meil ei ole mitte midagi. Siis vastus oli see, et meie ei tegele avalike suhete korraldamisega, ei teiega kellegi teise hüvanguks. Nii. Ja noh, ma ütlen, et tegelikult kõik teavad, tegelikult need, kes teavad, et mitte midagi ei ole tõepõhja. Mitte mingit tõepõhja ei ole, see sama Prigožini asjal ka. Kapo teab seda väga hästi. Null tõepõhja, täpselt samamoodi nagu null tõepõhja ETSAP ETK seostamisel Venema võimuringkondadega. Ja lihtsalt vaadatakse pealt, et noh, et ei ole meie asi siin sekkuda avalikesse suhetesse ja noh. Las nad siis klopivad enne seda valekuvandit üles. No, ma saan veel aru nagu Kapo positsioonist mingisuguse suhteliselt uue sihtasutuse puhul, eks ju. Et noh, sihtasutus sihtasutuseks, nii. Aga praegu on jõutud välja sinna,
kus kogu see infooperatsioon põhimõtteliselt nagu siin EKRE selles pöördumises kapole välja tulebki, on põhimõtteliselt selline, et see hakkab ohustama põhiseaduslikku korda. Me hakkab ohustama reaalselt valimisi. Ei saa ausaid valimisi pidada. Saate aru inimesed, seepärast, et kuskilt on tulnud peale mingi infooperatsioon, mida valitsuse poolt kinnimakstud meedia kloppib üles ühe peamise opositsiooni erakonna vastu. See ei ole ju kuskilt otsast aus valimine. Nii, see on põhiseadusliku korda ohustav situatsioon, et ausaid valimisi ei toimu. Nii, ja kapo eesmärk põhiseadusliku korda kaitsva riigiorganina peaks olema see, et tulla välja selgelt, mitte enam mingisuguse, ma ei tea, see ei ole mingi avalike suhete korraldamine. See on elementaarse põhiseadusliku rahu ja tasakaalu garanteerimine praeguses olukorras öelda. Nii, vabandage, see on nüüd mingisugune infooperatsioon, sellega me kaasa siin Eestis praegu ei saa minna, EKRE-l ei ole mingisuguseid sidemeid, hinnake erakondi nende poliitiliste programmide pinnal, tehke oma otsus selle pinnal, aga see, mida praegu meedia siin räägib, ei saa olla teie otsuse kujundajaks vahetult enne valimisi. No, ütleme nii, ma võib-olla täpsustaks, kõik, mis ütlesid on õige, aga võib-olla mida kapu saaks reaalselt öelda, ta ei saa öelda, et EKRE-l ei ole, aga ta saab öelda seda, et meil ei ole andmeid. Mühtegi informatsiooni ühikud, mis võimaldaks EKRE-t Venema võimuringkondadega seostada. Seda saab öelda. Ja peakski ütlema. Ja. Sest ma lisan sulle ühe asja. Kui me nüüd räägime sellest, et mida ma tahtsin öelda. Et kaitsepolitsei, jah, et ühesõnaga tegelikult peaks see ka olema kaitsepolitsei huvides, et ei teostata mingisuguseid ärilisi või ideoloogilisi või poliitilisi huve eksploateerides alusetult seda Vene kaarti. Sest et mis juhtub sellises kontekstis on see, et mina olen küll reaalselt väga huvitatud sellest, et päris ja tõsised Venema infooperatsioonid Eestis saaksid paljastatud peatatud ja nii-öelda rajalt maha võetud. Absoluutselt. Ma olen reaalselt siirad, sest huvitud. Mitte ainult Venema infooperatsioonid, vaid kõikide Eesti välisriikide, väliste mõjutajate infooperatsioonid. Väga huvitatud sellest. Nii. Nüüd, kui mingisugune seltskond päevast päeva räägib Venema infooperatsioonidest seal, kus seda tegelikult nagu ei ole, kus ei ole reaalselt mitte midagi, eks? Siis mis juhtub, on see, et mina oleksin päriselt mures sellepärast. Et kuule varsti ei usu ju enam mitte keegi, mitte midagi, ükskõik, mida öeldakse mingi Venema infooperatsioonide kohta. Kelle huvides see on? Kas see on Eesti ühiskonna huvides või? Ei ole. See on Venema huvides sellise juhul. Või kelle iganes huvides, kes need välised infooperatsioone korraldab? Täpselt, see on põhimõtteliselt see olukord, kus inimesi tuimestatakse selle ühe sama jutuga ära sellisel viisil, et kui tuleb infooperatsioon, mis tõsiselt on infooperatsioon, siis nad enam ei usu, nad lihtsalt on ära tuimestatud sellise jutuga, kui kogu Eesti poliitika rajatakse ühele baaskaardile, kes on Vene kaardi mängija, kes on nii-öelda infooperatsiooni elluviija, kes on sidemetega Venemaale ja Kremlisse. Ja kui kogu Eesti poliitika rajatakse sellele raamistikule, siis põhimõtteliselt see vähendab ka igasuguse Eesti poliitika sisulisust, eks ju. See on ka üks põhiseadusliku korra element, et valimiste eelselt diskuteeritakse olulisi poliitilisi küsimusi ja arutatakse nii-öelda sisuliselt, debateeritakse sisuliselt seda, kuhu Eesti riik tüürida järgmise 4 aasta jooksul. Mitte ei räägita sellest ainult vastastikku, et kes on Kremli agent ja jätakse igasugused sisulised küsimused põhimõtteliselt nagu spindoktorite ja parteide tagatubade hooldada. See on tõsine oht Eesti demokraatile. See on tõsine oht, mis praegu nagu valitseb just nimelt. Et kui me poliitiline diskussioon nagu mandub sinnamaani välja, et kaks poolt taovad teineteist nii-öelda no nuiaga pähe ja mõlemale on kirjutatud peale Kreml sellele nuiale, no siis me oleme põhimõtteliselt jõudnud sellise, me oleme ise taandanud ennast nagu poliitilise süsteemina mingi idiotismi tasandile, mis absoluutselt ei teeni rahva ja riigi huve. Ja mis on ohtlik. Ja ohtlik. Nii et minu meelest oleks igati kohane, kui kaitsepolitsei ka nagu kutsuks korrale, ütleks, kulge ärge nüüd palun nagu eksploateerige seda Kremli asja, see on tõsine asi. See ei ole asi, mida enda huvides kogu aeg nagu ära kasutada Eesti ühiskonna reaalsete julgeoleku huvide arvelt, eks. Aga ei nagu ei ole. Minu meelest võiks ja kui ma nagu räägiks sellel teemal, siis ma tõsiselt soovitaks, kui see on oluline osa põhiseadusliku korra kaitsmisest.
seista vastu sellistele infooperatsioonidele. Kas või sellega, et öelda, et noh, see on jama, seal ei ole tõepõhja all, meile teadaolevalt vähemalt. Aga noh, mida siis lõpetseks öelda, et selle teema lõpetseks vähemalt, et elagu Eesti vaba ja sõltumatu ajakirjandus. Et küll on tänuväärne, et meil ei ole siin nagu Venemaal, et kus meedia on kõik tead riigivõimu löa otsas on ju, ja tegeleb oppositsiooni materdamisega, vaid on ikkagi, Eestis on ikkagi selline vaba, sõltumatu, valitsuses sõltumatu, valitsuseks kriitiline, teostab seda ühiskonna valvekoera rolli väga teravalt niimoodi. Ei ole nii, et ainult oppositsiooni ründad ja valitsust kiidad enne sõjaprintsessiks ja ma ei tea, milleks muuks. Et, ja, ilus. Mitte nii nagu Ungaris. Oi. Seal on täitsa igasugune ajakirjandus täiesti lõpetatud ära, et seal pole üldse enam ajakirjandus. No, meil on riiklik propaganda. Meil on hoopis teine asi. Täiesti vaba, täiesti sõltumatu. No see, et sa võtad iga aastasel miljon või rohkem nagu toetust ja reklaamiraha võib-olla isegi suuremates summades. Plus muuses, mis on ju ka veel mainimata siin saates, on see, et maikuus oli see või. Eelmise aasta maikuus. Valitsus langetas käibemaksu meedeväljaannetel 9%-lt 5%-le. Nii, juba oli 9%. Teistel äriettevõtetel on kõigil 20% millegi pärast. Aga meedel oli 9%. Ja see oli, et kuule, tehke meile kingitus ja tõmmake seda veel alla poole, tõmmake 5%-le. Ja valitsus, et see muidugi, jah, paneme 5%, et aga noh, olge siis ikka tänulikud ka, eks. Oot, 5% tehti või? Jah, 5%. Minu teada, kui ma ei eksi praegu numbrit. Mitte 9%, vaid 5%? 9%-lt 5%-le. 9%-lt 5%-le? 9% oli, tõmmati 5%-le, kui ma ei eksi. Ma vaatan, mul on see kuskil siin lahti. Okei, jah. Ja ma ei ole ise seda kalkulatsiooni teinud, et siin on uutes uudistus on sest artikli Ekra Sarik, valitsus ostab käibemaks alandamise ajakirjandust ära. Vaatame, kus see siin on. Need numbrid on siin kuskil ka esile toodud, aga noh, ma ei ole ise seda kalkulatsiooni teinud, aga näed, Martin Helme ütles selle kohta nii. Sel aastal, ma teen selle aktiivseks, siis on paremini näha. Sel aastal kingite te Eesti ajakirjandusel 1,7 miljonit ja järgmisel aastal juba umbes 4 miljonit. Antud eelnõu puhul ei ole tähtajalist piirangut, erinevalt näiteks põllumeestele tehtud soodustustest. Küllab siis on õukonna ja unuhkide ja õue laulikute toetamine sellises summas valitsusele kasulik ka pikemas perspektiivis. Nii et, jah. Nii et kujutad ette, aprillis anti see 1 000 000 eurot toetust. Mais tehti juba see käibemaksu kingitus, nüüd sügisel juba hakati arutama järgmist toetuspakti ja nüüd valimiste esimesel päeval, valimiste toimumise esimesel päeval ehk eile teatakse, et jah, 1 000 000 eurot neile, et jätkake samas vaimusene. Me ei ole ju rääkinud veel sellest, et koronaperioodi ulmeliselt 20 sai siis, ju ka. Siis köeti ka veel korralikult tegelikult valitsuse, siis oli veel EKRE valitsuses muuses, aga see sama valitsus andis meediale ka raha, et see peaks olema absoluutne nulltolerants igasugusel valitsusel, kuhu EKRE kuulub, et mitte mingit raha meediale. Olukorras, kus meediatöö tegelikult on nii majandusliku kui ka riigi nagu reaalse hakkama saamise aspektist, võibolla, noh, oleme nüüd ausad, kuski nagu 5.-6. järgu aspekt. No jah, ja pane siia kõrvale nüüd pane kõrvale see, et sa toiduainetele ei saa, ravimitele ei saa, kütusele ei saa, elektrile ei saa nagu käibemaksu arandada. Ja käibemaksu ei saa elektrile, mis on nagu noh, kõige elementaarsem nii-öelda majandustegevuse baas sisend üldse elektrienergia peaks olema võimalikult odav. Nii, ja sellele ei saa. Sellel ei saa midagi. CO2 kvooti ei saa ära võtta, keskkonnatasusid ei saa ära võtta, käibemaksu ei saa langetada, võrgutasu ei saa langetada. See tuleb ja ettevõtted panevad üks teise järgi teinest kinni, tootva tööstuse ettevõtted, ütlevad, et ei saa maksta enam, ei ole kasumlik enam seda asja teha siin Eestis. Aga need, kes on valitsuse õuelaulikud, nendel saab. Nemad saavad rahulikult. Kuna nemad ründavad ikka oppositsiooni süstemaatiliselt, näitavad EKRE, et Kremli käsilastena on ja kõike seda, tagavad meile edu järgmistel valimistel, eks? No siis nendele me peame ju ikkagi teatavad soodustused tegema, et ega ikka nagule. Ja siis jutt on selline, vaba ja sõltumatu ajakirjandus on demokraatliku ühiskonnakorralduse nurgakivi ja möödapääsmatu eeldus ja me peame seisma hea selle eest, et ajakirjandus tõeliselt sõltumatu ja vaba ajakirjandus Eestis säiliks ja püsiks tugevana ja et Eesti ikkagi oleks vabade riikide esiri. Lihtsalt kuuled seda juttu, tunned, et vabandust, et kas kellelgi mingisugust seda
kaussi ei ole, et mul hakkab südal nagu pahaks minema, et noh, lihtsalt niivõrd suur kontrast on selle reaalsusega. Noh, ma ütlen, aga see ongi muutunud Eesti elu normaalsuseks, et lihtsalt see, kuidas asjad tegelikult on ja see, kuidas võimupositsioonid nendest räägitakse, on kaks täiesti erinevat maailma. No. Täiesti erinevat. Mida rohkem, mida lähemale jõuad seal, mida rohkem näed seda, noh, sellepärast see nii ongi. Et noh, ma vaatasin, mingi kommentaar oli kuski kirjus, et miks sa Voogleid oled vastu, et see Rail Balticul olid vastu, niimoodi kooselu seadusel oled vastu, mingi Nursipalul oled vastu siin sellele, ma ei tea, mis siin kõik on, et korona asjadele vastu, kogu aeg sa oled vastu, aga vastus on tegelikult väga lihtne. Kui see süsteem valetab süstemaatiliselt ja harjumuspäraselt praktiliselt kõiges, mida ta teeb, siis, aga mis sul siis üle jääb? Ne? Ole poolt, elu läheb palju kergemaks. Ne? No, mis probleem on? Kuule, sa oled valesti aru saanud asjadest, ei saad, hakka poolt olema. Aga kas mul läheb siis endale ka parem? Muidugi läheb. Ongi nii. Muidugi läheb. Kuule, me hakkame ise, objektiiv hakkab saama valitsuselt toetust, kui me oleme poolt. Me oleme ise lollid olnud lihtsalt. Kuule, aga siis vist tõmmame selle saate lukku ja lähme siis. Ole lihtsalt poolt. Ükskõik, mida valitsus sulle ütleb, ükskõik, mida armastuse ministeriumist välja käidakse, lihtsalt ütled jaa. Väga õige. Nagu see Facebooki profiili pilt, I support the current thing. Ükskõik, mida tuleb nagu, olgu soovahetust, olgu rohepööret, olgu prussaka burgerit, olgu homoabielu, olgu Rail Balticut, olgu Nursipalu, olgu ükskõik nagu süstla terrori. Isegi tuulikud liivi lahte. Tuulikud liivi lahte, kõik läheb niimoodi, pange minu enda sinna selle, tead, maamaja kõrvale tuulik. Massiline rahatrükk, poolt ikka. Poolt, kõik poolt. Iraagi seda. Vähe midagi on. Iraagi seda kindlasti poolt demokraatia eest. Ega siis me muidu ei ole seal demokraatiat viime. Demokraatia eest. Sa ei ole demokraatia poolt. Olen. Muidugi oled. No, mis ise oled öelnud, et oled demokraatia poolt ja kõike otse demokraatia. Ei, see on ja nüüd ei toeta Iraagi sõda siis. Eks ju? Kuidas sa niimoodi saad? Ja miks ma siis rahvaeletuse õiguse taastamise poolt ei peaks olema? Oota, taastamise poolt? Yeah. Sa oled ju. Ei, aga süsteem ei ole ju. Noh, seal saab võibolla, seal on mingisugused, tead, sellised legitiimsed eriarvamused võivad olla. No, ma pigem olen, vaata, sa võid ka teha selle mängida välja niimoodi, no pigem tegelikult ma tahaks ikkagi, et rahval oleks nagu rohkem, tahaksid. Jukene wishful thinking niimoodi, et tahaksid, et oleks rahval sellised, no, null nagu tegemist. Ja näed, elu hakkab paremaks, elu läheb paremaks. See on klassikaline see, mida ma olen ikkagi armastanud esile tuua. Oppikene küll. Poola autor. Nii. No, ja, armastanud, räägi, esi, armastanud esile Česlav Miloš, nii, vangistatud mõistus. Ja Česlav Miloš toob seal esile selle nii-öelda need erinevad tüpaasid Poola kirjanikest, kes ühed on olnud Poola rahvuslased, teised on olnud nagu kommunistlike sümpaatiatega, kolmadad on olnud võibolla vasak liberaalsete ja vasakute sümpaatiatega ja siis räägib ühes sellisest isendist, kes on olnud kogu aeg nagu vastu kõikidele asjadele. Ta on olnud nagu natukene opositsioonis Poola endise režiimiga, siis ta istus natside seal selles koonduslaagris ja siis ta lõpuks istus kommunistide koonduslaagris ka. Ja ühel hetkel tuleb ta välja ja ütleb, vaatab hommikul niimoodi ja saab aru, et dialektiline materialism on teaduslik tõde. See kulgeb, lihtsalt maailm kulgeb niimoodi. Saad sa aru? See ongi reaalne poliitiline, see poliitiline reaalsus, mis meile siin on kätte mängitud, on paratamatu dialektiline protsess. Ja sinu vabadus nii, taandub sellele aktsepteerida. Täpselt nii nagu Hegel ütleb, vabadus on nii-öelda tunnetatud paratamatus. Nii, ja siis teed sa selle krõksu ära, vaatad peeglisse, ütled, oi. Kus juures see, mis krõksu tegi, oli see moraalne selg roog. Noh, kes sellest enam? Kelle seda enam vaja on. Ja sa vaatad sinna, ajad abet, mõtled, kohvil on jälle lõhn nagu. Linnuke laulab, pole päris pikka aega nagu kuulnud sellist asja. Kuule, ma lähen õige käin oma kaas kirjanikuga, lähen sinna kirjanike liitu. Teeme väikest kohvid, võibolla pärast teeme veel konjakit. Kiidan mingisugust kommunistliku poeesiat, ütlen loomulikult,
See on ju tegelikult, mis ta siis ikka on? Ta on ju tegelikult paratamatu nii-öelda dialektilise protsessi poolt tekitatud väljund. Parim võimalik selles olukorras. Miks mitte kiita? Loomulikult, eks võib-olla mul on mingid väikseid kunstilise erimeelsusi ja nii edasi, aga noh, asja ei ole hull. Ja siis sa tuledki välja, ütled, kuule, elu tuli tagasi. Järgmine aasta saad preemia juba. Saad preemia, juba saad palka, saad niimoodi juba võib-olla kvartiira või korter tuleb sul kuskile Varssavi kesklinna või Kraakovisse. Mis sul viga? Elu hakkab edenema. Ei maksa olla nii palju vastu. No, 3-4 aasta pärast oled juba presidendi vastuvõtul. Absoluutselt. Ära ole selline Tehas vastamine. Interviusid lehtedesse silma paistev, kultuuritegelane. Täpselt. Ära ole vastaline. Kus juures erilise austuse süsteemi poolt saavutad sa siis, kui sa hakkad veel neid, kes ei ole seda sama krõks ära teinud, nagu hurjutama ja mõnitama ja nendele ka, et jalaga andma. Täpselt. Ma kirsad puhastama nende pükste vastu. Siis oled sa saavutanud sellise ultimatiivse tunnustuse süsteemi silmis, et vaat nüüd ta on ikka meie oma mees. Et oli, mis ta oli, aga areng on selge ja see väärib tunnustust. Ja see Česla Miloši oli ka ta beta või gamma, ma ei mäleta. See jättis mulle kustumatu mälestuse, kui ma lugesin seda kuskil 15-16 aastasena toona või jah, umbes midagi selliselt. Et see oli tohutu selline, nagu see on see sama asi, millega lõpetab ära oma 1984 Orwell ja ta armastas suurt venda. See on see, kuhu tahetakse välja jõuda. Juvevad, see on selline painaja või selline õudus, mida ma ei suuda ette isegi kujutada, et ma hakkan süsteemi armastama, et keegi murraks niimoodi ära. See võiks kõige jubedamaid asju üldse. Eks selle fenomeni kirjeldamiseks on olemiseks väga lihtne sõna. See sõna on orjus. Just. Ongi, vaimne orjus. Et mis on veel hullem kui füüsiline orjus. Aga noh, sellest tuleb hoiduda. Iga viimase hinge tõmbeni. Nii ongi. Kuule, aga järgmisel nädalal samal ajal, kui me siin seda saadete, valimised juba minevik, mitte tulevik. Valimised käivad praegu. Põhiseadus küll ütleb, et valimised toimuvad valimistele järgneva 4. aasta märtsi kui esimesel pühapäeval. Mis antud juhul on 5. märts, aga võt uvitav, et sõltumata sellest, et tuleme tagasi sinna, et ära ole nii jäik, ega siis viies või tähendab see märtsi esimene pühapäev on ka nagu ikkene vulav ja virdav mõiste. Seda ju selgitataksegi nii, et kõik on põhiseadusega kooskõlas. See, et 27. veebruaril algasid eelvalimised, kuigi põhiseadused toimuvad viiendal või sellel märtsi kui esimesel pühapäeval, ühel päeval konkreetselt ütleb põhiseadus, lihtsalt ütleb niimoodi. Et noh, juba raskesti aru saadav sõnastus. Aga näeb suur osa kogu ühiskond, kogu riigi aparaat, kõik. Täpselt ei saa aru, mida seal ikka silmas on peetud. Millest aru ei saa inimene? Märtsi kui esimene pühapäev vulab ja virdab lihtsalt. Aga ongi. Nii ajas kui ruumis. Aga tead, mis ametlik selgitus on? See on see, et aga toimuvadki esimesel pühapäeval, sest sellel päeval nagu kulutatakse tulemused välja või et nagu kulmineeruvad sellel päeval. See tähendab, et pead sel päeval algama. See on elementaarne. Elementaarne, muidugi. Mõtti peab olema. Ja ükski inimene, kes tahab, tal elus hästi läheb, ei hakkaks isegi seda küsimust ostatama. Vabandust, et kui siin on öeldud, et esimesel pühapäeval, aga täna on kolmapäev ja ma saan... Kui sa juba saaks see küsimuse püstitad, siis tegelikult vaata süsteem on ka väga tundlik. Ta saab aru, et see kahtlane element, et selle mehega vale küsimus. Kuskil, ma ei tea, ma põjutan ette kuskil põhiseaduse loengus kuskil ülikoolis niimoodi. Aga vabandust, et see esimene märtsi kui esimene pühapäev, et kuidas sellega nüüd on, et kui me vaatame nagu semantiliselt ja niimoodi tähendusteoreetiliselt, et kas see on märtsi kui esimene pühapäev või ei ole, et kui sa ette nagu professori pilku selle peale juba, et kuidas meil võrdleme seda selle tavaolukorraga, mis meil praegu on, 27. algas juba, nagu mitu nädalaga varem juba. Et kuidas see professori pilku, see on see süsteem, mis niimoodi vaatab. Oled näinud ja sa oled küsinud seda küsimust. Ma olen palju kordi näinud. Okei, jah, no mis sulle vastati? Ei, no siis me tulebki sellukene, noh, sellukene ajugimnastike. Nagu sellega, eks põhiseadusetud valimised on ühetaolised. Momenti meil on tavaline, valimispäeval, eelvalimised, e-valimised, on ühetaoline. See oleks seda, kulla mees, sa oled asjast valesti aru saanud, ühetaoline tähendab seda, et kõigil on üks hääl,
mitte seda, et kõik hääletavad ühele samal, ühes on samas vormis. Just kui kellelgi oleks kunagi selline mõte peast läbi läinud, et kui läbi käinud, et äkki võiks kellelgi olla kaks või kolme, et tohutu reaalne küsimus. Nagu, et mida on küll mõnel inimesel käinud läbi selline mõte, nagu Andrei Vostov on rääkinud, et laste arvuga võiks olla seotud häälte arv. No, see tegelikult, ja. See on eraldi teema muuses. Ja muuses minu mõelest oleks põhjendatud, aga sellise juhul ei ole vanematel mitu häält, vaid tegelikult on ikkagi igal inimesel üks hääl. Ja. Sest vastu pidi tegelikult praeguses olukorras eiratakse seda printsiip, et igal inimesel on üks hääl, sest lastel ei ole häält. Ja. Kuskui nad ei oleks inimesed. Nii. Kõigis teistes küsimustes vanemad on laste esindajaks, saavad teostada nende õiguseid nende nimel, valimiste puhul ei saa. Aga no see selleks. Ja. No igal juhul tuleme tagasi siia juurde, et nädala pärast, kui me saadet teeme, on valimisminevik, et mida siis selle kohta nüüd öelda, et tuleb veel rünnakuid ilmselt. Ma kardan, et võibolla panevad veel siin mingid infooperatsioonid tööle, et maksimaalselt kahju teha. Nad enam ei häbene, vaata, see on ka üks asi, mis on ületatud Eesti ühiskonna ruumis ka, et nii-öelda õige valimistulemuse saavutamiseks, valgete jõududele õige tulemuse, soovitud tulemuse garanteerimiseks, enam ei häbeneta. Vaata, üks tasand on see, et me tahaksime küll, et need valged jõud nii-öelda saavutaks parem tulemuse, aga me ei saa nii avalikult nagu hakata nagu, valemängu mängimine. Nüüd enam ei häbeneta, absoluutselt. Ma vaatan, et see salk levitab Facebookis ja YouTubis mingi massilist propaganda videos, kus on minu seal, mis pannud seal mingi, et Vooglaiul on üks kõik, mis lipp seal lefiks. Tarmo Jüristab väga hästi teab, on, see on vale. Ei ole üks kõik. Ma olen selgitanud ammendavalt viisil, mida ei ole võimalik ümber lükata, keegi pole lükanud ka. Ja pannakse ja pannakse ja pannakse. Enam ei häbeneta vale mängu mängida alatult, sest eesmärk pühitseb abinõu. Fakt on see, et meil on vaja saavutada, et nad ei pääseks valitsusse ja selle eesmärgi nimel. Me teeme kõik, mis veel ei too kaasa meile, et põhimõtteliselt juba kriminaalmenetlusteni. Ja lähebki lihtsalt tuimalt. Nii et ma kardan, et seda tuleb, aga nüüd on vaja veel mingisugune 5 päeva vastu pidada. Täna on teisipäev, kolmapäev, neljapäev, reede, laupäev, pühapäev ka. 5-6 päeva. Siis saab teada, kas jätkame täpselt samas vormis nagu senini. Või siis peame tegema tõsiseid muudatusi kaasaaratud näiteks objektiivi töös, kaasaaratud sihtasutuse töös, loomulikult olles kogu aeg kaasatud sellesse töösse, et mitte niimoodi, et lihtsalt jätame selle asja selja taha. Seda kindlasti mitte. Et vastu pidi nagu oma enda kapatsiteedis olla kaasatud selle tööga. Aga mina pean küll tunnistama, et kui mult on ka küsitud, et mida sa siis arvad, et mis siit välja tuleb. Mina pean tunnistama, et ma ei oska mitte midagi öelda sellest. Absoluutselt mitte midagi. Et sellel kaalul ei ole mind kunagi kaalutud. Ma ei ole isegi, ma ei tea, korteriühistu esimehe valimistel kunagi osalenud. Nii et mind ei ole mitte kuhugi, mitte kunagi valitud. Nii et saab olema siis täiesti üllatus, out of the box, et mis sealt välja tuleb, kui palju neid inimesi on, kes tahavad näha meid riigikogus. Ei tea. Võib ka juhtuda niimoodi, et valimistel meid kaalutakse ja leitakse kergele. Olevat. Võib, täiesti võimalik. Täiesti võimalik. Täiesti võimalik. Siis tuleb öelda, et kui kerge, siis kerge, et mis seal ikka. Muidugi. Et peab püsti edasi, et minu mõte, sa tead, meil ei ole mõtet oma vahel seda rääkida, aga nii minu kui sinu positsioon on selles mõttes lihtne, et me teeme ikkagi seda tööd, mida me peame oma kutsumuseks. Ma julgen arvata, et ma võin ka sinu nimel, eks ole seda öelda, et sõltumata sellest, millised võimalused meile selle missiooni täitmiseks antakse. Jah, vahetub lihtsalt modaliteet. Kui peaks olema riigikogu, siis on riigikogu, kui on mingisugune meie praegused nii-öelda puited siin, siis on need. Kui on, ma ei tea, eeluurimisvangla, siis on eeluurimisvangla, et niimoodi see asi läheb. Jah, aga tõsiasi on see, et nüüd nädala pärast on juhtunud nii palju sündmusi, nagu sageli juhtub võibolla mitme kuu jooksul. Nüüd tuleb nagu tõeline info tsunami. Eks kõik see, mis viib valimisteni, siis see valimiste aeg ise, kõik need kommentaarid, reaktsioonid, mis järgnevad valimistele, et järgmine nädal järgmisel tõle saates on kindlasti palju materjali, millest rääkida. Me üritame kuidagi olla võimalikult operatiivsed, et pühapäeval on meil valimiste tulemused, et võibolla saame siis järgmise nädala fookuses saate juba teha võibolla esmaspäeval kohe ära, et saaks nii-öelda raua hoida kuumana, et mitte jõuda teisipäevani välja, vaid esmaspäeval kohe ära salvestada selle asja. No vaatame.
kuidas annab korraldada? Teine variant, et on nii sügav depressioon, et mitu nädalat ei tule saadet. Mis vastu pidi, kui mind leitakse kergelt olevat sellel kaalul, siis ütleme nii, ma hüppan päris niimoodi kergelt, lendlen nagu sulekene. Et mul on hea meel, et... Lendlen nagu suleke, kuhu tuul, aga pillub. Jah, täpselt. Et pole hullu midagi. Aga no, kui nüüd rääkida, me ei hakka siin, ei ole teinud terve valimiste aja objektiivi raames ise endale valimisreklaami ja ei kavatse sellest kõrvale kalduda siin ka viimasel nädalal. Aga mida me loomulikult ütleme inimestele on nüüd see, et ei oska seda kuidagi nagu tugevamalt öelda, kui ma lihtsalt suudan lihtlausega öelda, ärge jumala pärast jätke valima minemata. Ma ei oska nagu muud paremat öelda. Mul ei ole erilist lootust, et konservatiivid saavad teha tugevama tulemuse siin Reformierakonna või sotside Eesti 200 keskerakonna isama arvelt. Küll aga on mul lootus selles, et need sajad tuhanded inimesed, kes ei ole valimistel osalenud, võiksid valimistulemust väga ulatuslikult mõjutada, kui nad nüüd tuleksid ja lihtsalt osaleksid. Eks? Et minu mõelest, kui te lähete valimistele ja hääletate selle jõupoolt, kes lubab seista Eesti põhiseaduse kaitsel, rahvusriikluse kaitsel, demokraatia kaitsel, õigusriikluse kaitsel, sõnavabaruse kaitsel, perekonna kaitsel, te ei saa kaotada sellest nagu absoluutselt mitte midagi. Ma räägin siin ka oma sõpradest tuttavatest, kes kelle ma tean minu meelest uhkusest kantuna, et mina ei legitimeeri süsteemi ja valimistele osaledes ja nii edasi. No mida sa legitimeerina? Sa legitimeerid seda süsteemiga makse makstes, et miks sa siis makse maksad näiteks ja nii edasi. No, et see mind absoluutselt see jutt nagu ei veena. Et kaotada ei ole sellest nagu absoluutselt mitte midagi, küll aga on kaotada sellest, kui sa ei osale valimistel. Ja kui selle võrra teevad need jõud tugevama tulemuseks, tahavad rünnata vaba ühiskonna aluseid, õiglase ühiskonna aluseid ja demokraatliku ühiskonna aluseid, no päriselt ka. Et mul on nagu sügavalt kahju ja no, ma ütlen kahju, et ma olen reaalselt pettanud inimestes, kui ei minda valima. Selle pärast, et ise nagu üritad pingutada, et tulla nii-öelda mugavussoonist välja, astuda sinna rolli, kus tegelikult ei tahaks olla eriti. Selleks tunnetatud kohustust teha endast kõik olenev, et Eesti elu nagu ei läheks nii suurte sammudega mäest alle. Siis kui teised inimesed kõrval ütled, ma ei viitsin valima minna, et ma ei hakka süsteemi legitimeerima, no siis minu jaoks on nagu siiralt ja sügavalt pettumast valmistav. Kui vähek kenegi võimaleks, minu üleskuts on lihtsalt väga lihtne, et minge ise kindlasti valima. Kindlasti. Kui ei saa minna valimispäeval kõige eelvalimistel, kui ei saa eelvalimistel osaleda, tehke eelvalimiste kaudu. Ma ei soovita kuidagi eelvalimistel osaleda, mitte mingil juhul. Kui võimalik osalege valimispäeval valimiskasti juures kõige klassikalisemal õigemal mõetel. Aga no ütleme nii, et ma arvan, et kus juures selles ei saa ka kindel olla, et kas parem on eelvalimistel siiski osaleda, kui mingit muud varianti ei ole välismaal näiteks või mitte osaleda. Ma ei oska seda ka nagu lõpuks öelda, sest usalus mul selle süsteemi vastu puudub. Aga no, see ma ei taha sinna minna. Fakt on see, et oluline on osaleda valimistel kui vähegi võimalik ja veendaga kõik teisi, sõpru, tuttavaid, sugulasi. Et noh, seda ei ole palju palutud, ma teiste jaoks, et käia ära seal valimis. Jah, mul ei ole siia midagi lisada, et osalega valimistel veenge inimesi. Ma arvan, et sellega võime see kord lõpetada, kui sul ei ole mingisuguseid muid tähelepanekuid ja vaatame siis... juba järgmises fookuses saates kõvasti nii-öelda elukogenumatena ja targematena, et mis elul meile varuks on. Ja ma võib-olla lihtsalt lõpetaksin veel kord selle õnnitlusega Ekspress Meediale postimisgruppile, et teil õnnestus saada nüüd jälle sealt 300 000 valitsuselt ja siis väljendada veel kord oma rõõmu ja tänu sellele, et Eestis on ikka vaba ja sõltumatu ajakirjandus, mitte nagu Venemaal, kus see on riigivõimu löa otsas ja ainult materdab oppositsiooni. Või mitte nii nagu objektiiv. Selline... Meelsusmeedia. Aitäh teile meie meelsusmeediat tarbimast. Järgmisel nädalal siis räägime juba valimistulemustest. Kõike head!